Hiran Jamatia no dati dati bail rwani ma khainai. Chini Hiran Jamatia no dati dati phiyokani ma khainai. Chini Hiran Jamatia no dati dati phiyokani ma khainai. Chini Hiran Jamatia no dati dati phiyokani ma wngthung. Chini Hiran Jamatia no dati dati phiyokani ma wngthung. Chini Hiran Jamatia no dati dati phiyokani ma wngthung. Chwng hai khe lama phiyokya. Chwng lama yakaya. Chwng lama Madam, sagra tini tamani bagwi road block khaijakha? Puila no hambai nirok media no. Chwng tini phungni ai khe hwnkhe no chwng tini Khuipulungni thaio chwng road block khlai tongo. Boni reason wngkha kaisa no chini YTF Hiran Jamatia no belai koinano borok bo belai borok kaha. Bono chini BJP rok ereng ereng khe swnawi rwngwi tongkha. Tei borokni kaisa belai sinima swngsa rajniti hwnwi mano. Tamoni hwnkhe borok belaino je chaya khlai policy khlaikha je case khlaimano je Hiranni soi kaisa baino chwng omono pura dismiss khlai pairwi rwnai hinwi borok kok samani tongo. Hwnkhe miyani sarigo bono phaiwi soi rw rw phaidi hinwi holaijak. Tei chwng bo hai kheno o kokni mote ni chwng khe system ni kok nagwi bono soi rw rwni hinwi twlangmani court o si waisa bai ni narwkjak paiha tei rohorjak liya. Khe belai borok sini swngsa kaisa chaya chwng bai haya bebohar khailaha tei chwngno Hiran Jamatia no omo hai khe dala sawi je soi kaisa rw kha hwnkhe phiyok rohornai hwnwi je omo hai khe policy khaiwi narwk paimani omoni birudhe ni chwng tabok bono phiyokani thanglaiwi no chwng kok chaplaiwi tabok chwng road block khailaijak. Khe haini bagwino chwng tabok salsano road block khailai tongnai hinwi uansuklai phailaijak ta. Hwnkhe Hiran Jamatia ta bo phiyokjaya khe bono twiwi tamo sanai sa? Chwng omo hai kheno chwng yakaya, road block khai thangnai hinwi uansuklaijak. Hwnkhe bwskango nuknai bahairok wnglainai. Hwnkhe chwng to uansuklaijak je bono je joto din yakaya sak chwngbo road block yakalaiya hinwi kok chaplaijak chwng. Hambai.